Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál husu estudante sira atu kumpre lei Kódigu Estrada. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál, sesta ne'e, hala'o sosializasaun ba estudante sira iha DIT kona-ba sinais tránzitu. Iha sosializasaun ne'e, Xefe Departamentu Koordenasaun Jestaun Risku ba Formasaun no Edukasaun Sívika, Superintendente Asistente Domingos Gama, husu estudante sira atu kumpre lei Kódigu Estrada hodi minimiza asidente. Domingos Gama hateten, sensibilizasaun ne'e bazeia ba Dekretu-Lei Kódigu Estrada númeru 6/2003, atu nune'e estudante sira kumpre regulamentu sira husi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre no Diresaun Nasionál Tránzitu Seguransa Rodoviária estabelese ona. Labarik joven sira ninian ne'e, hanesan pasiénsia ka, eh? Ou hanesan be konsiénsia ne'e mak ladún iha. Entaun, oinsá mak ita nafatin atividade sira hanesan ba konsiensializa ba sira, hodi sira bele komprende, oh loos, bainhira ita kondús transporte, karreta ou motór estrada públiku, ita tenke respeita sinais sira ne'ebé maka Diresaun Nasionál Transporte Terrestre sira oras ne'e estabelese ona. I se ita mós respeita ba parte seguransa, liuliu seguransa tránzitu rodoviáriu sira. Para i depois sira bele hatene no halo tuir. Nune'e sira bele salva sira-nia vida. Tanba kada vez balu ke sira la komprende. Aat liután, piór liután, mak balu ita ko'alia loloos tanba barak liu ke la iha karta kondusaun. Se la iha karta kondusaun signifika sira la komprende. La komprende kona-ba sinais sira, oinsá atu respeita sinais, ou regra sira ne'e ne'e, hanesan, ou balu ke la kondús transporte. Maibé utilizasaun hanesan be zebra cross ou trotoar. Entaun, pelumenus ita esplika kona-ba regra sira-ne'e hotu. Entaun, sira komprende, hodi bele utiliza ho di'ak, iha parte hirak-ne'e mak bele halo prevensaun ba asidente be mortalidade. Vise-Prezidente DITSA, Mateus da Silva, mós agradese ba parte PNTL ne'ebé mak fahe ona informasaun ba estudante sira, nune'e bele redús asidente. Obrigadu ba Polísia Tránzitu sira, no mós ba komandante ne'ebé mak ohin fahe ona sira-nia lei sira ne'ebé maka kona-ba oinsá ita atu uza hodi labele hetan asidente ruma, liuliu ba joven sira, tan ne'e ohin ami estudante DIT tomak, ami sente orgullu tebes, tanba bele hatene ou komprende lala'ok saida mak oinsá ita atu uza uma transporte. Durante ne'e ita hatene katak joven barak mak hetan ona asidente, no kontra ona lei kona-ba tránzitu nian. Tan ne'e liuhusi ohin loron ne'e bele motiva joven sira, liuliu ba estudante DIT, atu nune'e bele kumpre saida mak ohin komandante sira hato'o. Tuir dadus iha fulan Janeiru to'o fulan Setembru tinan 2025, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál, rejista asidente tráfegu hamutuk 745 resin, husi númeru ne'e ema 75 lakon vida, no ema 600 resin mak hetan kanek. Lúcio Correia, GMN.